Диана Скатова жайлы жедел хабар. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлмежене қазақстанда болып жатқан жаңалықтар біріншілерден болып, біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астында бірден лайк және жазыл түймелерін басыңыз, қолдарыңыз қабатуланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы жетісуді жалғастырамыз. Ендеше біз басадық. Танымал тележүргізуші Диана Скатова қосылайық жобасына кеткеннен кейін қосылайық быт-шыт болып кетті деп халық жазып жатыр. Сәлем Диана, Қарақалпақстаннан болам. Сәлем, қосылайыққа қайтыңыз. Анам 76-да. Сіздің кеткеніңізге қатты қиналды. Сізді күтуде деп комментария жазған болатын. Ал Диана қосылайыққа қашан келеді? Ол жағы белгісіз. Естеріңізде болса, Instagram парақшасында уақыт, тек уақыт керек деп жазған болатын. Диана қайтуын қаласаңыз, видеомыз астындағы лайк белгілерін басуды ұмытпаңыз.